Ale, ale. Adéng-adéng harus berjalan. Harus berjalan. Harus ngesot. Yén cara dini to gamelné kadang ngajum sekah, nah. Iya. Yén dini di Keraben, dari lari dia nyaki kapakak ngajum sekah karena ci tawang suba maben. Karena semut suba mati. Ci maben. Yang penting kan dini menang semut. Oh, menang semut. Menang, kuat. Nah, di Keramitan telu menang semut. Di Kukuh ajak di Baturiti, dingeh ci gong kebiar wanita, Bu. Gara-gara gending ci dingeh, semut, semut. Sing dong, Rana. Dija lakun mulih, jani sengap, wong dadi wakil bupati. Sing teko lantas. Duk lenju. Nggih. Badingan, badingan, badingan lengar icangé. Utuh, Rana. Utuh. Gedé. Yes. Cang bangga dadi tim sukses ci ané gagal. Mesepuk helikopter tuun di Keramitan. Deng aja, teko, deng aja, deng aja. Baru tuun ternyata dia kapuk menék helikopter. Ini gitu nih. Kok banyak? Siapan? Semangat tuh. Belanep mana itu megenep satu hari. Ijo ngalih saé. Pengen. Wah, mula wayah bumi dini. Duh, macam-macam. Bumi apa ada nih? Banjar Kukuh. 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 Terdiri dari empat kata. K, U. Tadi empat kata. Lima. Bener, mesti kalah. Suku kata ci nagih. Suku kata ci sing nawang nagih mimpin Tabanan. Kuda kata? Lima. Jen. K. U. U. K. K. U. A. Ada kata eh. Dia kata eh itu jumah di kamar. Aku, ku, ku, ku. Siapa namanya ci wak sing nganten paling kesepakin ci meli. Itu orang-orang. Dengar, Cang. Enggen. Kapuk koné kal nganten. Buung, ah. Sing aku dingeh, Cang, orang. Buung, nganten. Ajak ané sai di jemaat di Begramitan. Boilang. Toyo boilang. Boilang, ya. Puluhan ibu ngai grup ini. Enggen. Tubusan doang yang biasa ngali rongsokan tuh aja. Jero tuh. Hah? Tuh jero, yén jumah ci dadi ci campah aja. Iya, yén di Désa Kukuh tuh jero gedé ngap. Ini dengar jero besi kok. Apa jero besi tuh jero gedé, ngerti ci jero gedé? Apa tuh? Jero gedé. Jero gedé. Jelema romon gedegin désa. Yang pokoknya yang mendukung Ika. Yang pokoknya sepakat mendukung Ika. Bisa, bisa, betul. Iki. Mau batu putih. Cintain nepuk iya kerauhan. Cang, kita. Het. Tegak. Cintain nepuk iya kerauhan. Tegak. Oh, tegak. Ci taén nepuk ya kerauhan. Sing. Odalan di Kayangan Tiga. Nggih. Di Pura Dalem. Kerauhan. Begitu. Jemakan Tirta Kayangan Dalem tis-tis sing sadar. Beli nyemak. Jemak ke Merjapati, Tirta tis-tis sing sadar. Jemakan ke Dunon tis-tis sing sadar. Tawang sini nyadaran. Apa? Kelompok Aqua kilo. Langsung sadar. Gila melengah. Iya. Iya, nek itu duk ketisin nih. Man. Pas lengah, Ci. Kujang carane. Sangku tuh, Bang. Heeh. Nih apa? Heeh. Sadar kok. Adi gitu. Bentuk bolang lumayan nih jual. Ci ketisin, Ci, bendir, Cul. Aduh. Tapi saja. Menyenangkan itu. Cumadan becol. Busan bin dekung. Ini yuk, tenang gén kayangne bin, kayangne. Kayangne gitu. Kayangne koné bin 5 tahun bin, bin, bin. Bin, bin, bin. Bin uluk-uluk kan. Tapi aget ada nek gitu. Engkén. Nggih, yén sing ada sing rame kuwi. Saja. Tuh, nak rajin tuh. Maksud ci? Rongsokan bersih, Ben. Bersih. Makanya ngagelar suksma ring Pak Camat Kerambitan. Nggih. Itu tuh murah beli. Ini cekordok ini orang. Iya, tuh. Iya, sih, tadi gitu. Ini adalah manusia milenial. Iya. Ini. Gitu. Milenial, milenium. Masa? Nimle paling ganteng sejebak adat Balé Agung Kerambitan. Tapi yo paling hebat. Engkén. Nyidangé festival barong tanpa ada festival. Jadi festival. Dan ini di Kerambitan cang percaya aja nak Trisakti. Wih, maksud ci? Calon kan step nyidang nyalon. Terus sing step ada asliné. Ci orang cang. Wah, step aja motor, oh, seger yuk. Ya orang ci. Awak ci ngomong, dia step tuh sing step. Mungkin. Agak lengeh. Nak panggilan. Iya. Tapi aneh, Pak. Orang ci. Hebatnya. Tahu di Baturiti. Dobin ngortuan Baturiti. DKW suba viral. Gong kebiar buung. Menang mancing gitu. Nomor 2 menang. Betawan. Gong kebiar buung. Bener. Kayang ibawa buung mati. Gara-gara ci menang di Baturiti. Sing. Iya. Karena uga yén to bang mati ke suargan, gelah leluhur mitrain itu. Bawa dengan mitra. Wah, sing jahannya jelema ke mitrain. Nyén. Setrum mobil yang langsung sistem macam-macam. Awak sih bener. Sing dari gitu. Sing, sing kan. Nyén acarane, Mas. Kalau bertemu yuk. Bawa ke mana dia? Hah? Taén ci nepuk bangké matah matujul buung. Ya. Ini bogopan. Ane busan kok ngajak bergaul nih cocok. Yén ci becol aja ci bersahabat nih cocok. Busan dengan ada nama mitra. Musik. Mitra. Nah, ngotangane soleh-soleh, yén coba soleh-soleh, enggak, sangen. Ci sing dadi gitu. Raga dijo ning ikon di Désa Kukuh, do nyamatan mamitra, mamitra. Gumi seni, gumi luar biasa. Nyén ngidang ngaé selarang setiap hari. Nyén ngidang ngaé wadah tiap hari. Nyén ngidang tukang rangda berangkat tiap hari. Nyén ngidang. Nyén. Sing lah dini mangku balian tukang rangda, terus tiap hari berangkat. Nyén tuh. Terus lunga. Enggak mangku lunga. Macam-macam. Nyén ngidang ujan nih. Iya. Udah apa? Ujan nih orang kampung. Cang sing nawang gumi dini. Iya. Sing nawang. Makanya yang ci sing nawang matakon ci. Takon gumi dini gumi pusat seni. Pusat seni. Pusat seni. Makanya nganti karena di Kerambitan pusat seni nyah musuh kan seni di Kerambitan, makanya gagal bang gong kebiar wanita. Sing payu. Buung. Coba payu buung. Berapa ada ceria berarti? Ya, Sir. Sebenar sengap kéngkén. Sebenarnya kan gua menang. Adi bisa menang? Cuma kalah suara gitu. Béh, nyangket-nyangket bungut ya. Sebenarnya menang cuma kalah suara, bo kalah tapi jangan bangga ke ini bancang. Bicara sih bangga. Taén nyalon, sing hanya ngomong gén. Taén muungang odalan. Adi buung mesti odalan. Sini aja kita. Iya. Di dalam dan cuma buung odalan. Gara-gara onyo nak sing dadi. Sing gedong tagih cang gén. Ané bening ci bang ci ibah tuh. Bang, cang ibah 400. Hah? Itu kan nyanjang suara 750. Kuda man suara? 75. Cuma cang gedong. Wéh, sepak perkara sepak. Héi, awak sing betul. Itu ketua mangku. Iya mangku. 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 Berarti pada si jadua mangku. Misi ci bin mangku, aku kan misi ci. Engkén. Engkén niki rejo. Hah? Rejo mangku. Jero. Héi, wah. Yang kekang kelawan benci. Oh, ci mangku, ci mang. Itu misi ci. Lain ci antem nak bagus. Iya, bagus. Tuh jelek itu. Iya, itu batung itu nang ci. Mangku. Mangku, mangku. Oh, kéngkén mencaran cang ngaukin ci. Masuk, ku panjul. Bes panjang mangku panjul. Halo, halo, bawaan. Kéngkén. Kunyul. Oh, yén sengak? Kunyap. Yén cang ras mawinter di mangku, kupuk. Kupuk. Tedun di Betara, mangkin di Betara, kayangan dalem tedun. Kupuk, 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 kupuk. Wah, kupuk di Betara. Tuh, pengeran sing lucu-lucu. Ya, Kak. Nah, cang sing kéngkén, ya, cang sing lucu, cang aku kena baca jelek, cang aku kena baca mokoh, makanya cang ngaé baju sing berak-berak, sing ngaé baju sing mokoh-mokoh, sengak kénan baju. Apa? Sing lolos-lolos. Wéh, luung foto di perempatan Kadiri itu kéné. Foto nyén. Foto nyén, wéh. Apa idup ningep di nyelak foto kéné itu. Jelek dia tukang telu gitu. Satu, nyelak cek, ih, ih, ih. Cici, cici. Adi bisa digigit. Nak sengap waktu ini nyalon. Tadi ini atin sengap tuh nomor 1. Adi cang ngonci judul. Nah, judul Calonarang ini jani adalah kekalahan sengap gara-gara Ratna Manggali. Gitu judulnya. Salah coblos. Tuh, tadi cek, cek, pegat-pegat nih. Sing pegat-pegat. Cek, cek. Ini hidupnya. Cek, cek. Iya. Cek, cek, oh, ini cek, satu. Cek. Cek, satu. Cek. Satu, cek, cek, dua, satu kalah, dua menang. Cek. Cek, satu kalah, dua menang. Cek. Ama, kayak ama. Cek. Satu kalah, dua menang. Cek, cek. Ada ketiang nak ke dalam, nak kalah. Ke dalam, ya, benar, ketiang masa kalah. Sing kalah. Gagal. Sing. Ketiang. Satu milih. Sing ada milih. Ci, bos omong di calon ngap, ngap. Kuda pemilih di Desa Dangun Titi. Bro liu, kuda samas. Tuh ngujang pepitu né milih. Cang sing ngerti kok. Pepitu tuh ci, kuren ci, émén ci, ipah ci, belin ci. Papan ci. Apa sing milih? Adi sing? Bu mati. Bu mati, Bapak ci. Waduh, nasib kok panjul. Menang cang mati, masih. Bu mati kan? Buat tahun 2021, Bu, mati. Belum mati. Buat tanam cang-cang ke jani sing mentik-mentik kalau anu. Iya. Nanang cang. Bu bertanam? Bu bertanam. Kenapa sih mentik? Kenapa? Karena nanang ci mati, tanam ci coba kapuk. Nanang ci kan hidup. Hidup. Tanam mau. Mati nanang. Kok mati nanang tanam? Tanam langsung banyak yang mentik. Bujang nanang cang matian ci. Tapi nanangnya pada di pengaya. Masa ya, Geng? Oh, saya kerauhan. Awak sing betul. Tidak ada mau sini nang cang kerauhan. Usan sekolah cang tangkil naik kan kemo cang mau singang lagi. Ya teko di balai kene jam pekerau makan aku nih. Jauh itu tuh kena penyakit saram surat. Asam urat. Apa sam-sam sumsrat? Ci. Bukan ini ngejar begini. Yé, mémén apa tawang, Ci? Ah, né orang, Ci. Mémén. Apa mémé cang sing taén ngokin mémé? Nyén. Bunda. Bunda. Nanang cang ané matato aji bulénan tawang, Ci. kencang. Mén. Ayah. Misi ke sétra kan konser, mabalih konser rock di sini kéné, majalan tuh matrayusan. Nyén uyut ini nih, nyén uyut. Apa mémén cang orang ci balih konser? Mén nyén nih. Kaé ngamuk tuh kaé. Sing nana aja kan teka matrayusan ada majalan, majalan ke jajaran genjang kéné itu. Kena ada nana aja. Majalan gagaran genjang. Ah, gagaran genjang, jajar genjang. Ini majalannya. Nyén uyut sana jak kadék. Dia majalan, dia mesti keramang, bisa lagi mendamaikan suasana. Daripada merepotkan orang banyak, matiang menang. Banyak barang-barang aja dulu kan main grup baru. Itu bahasa muni ya. Hah? Itu biasa muni. Iya. Itu di swarga. Udah. So muni kumpul-kumpul tuh. Reuni. Reuni, reuni. Mana sih di sini gangguan? Oh, matiang sih kan itulas ya. Adi matiang. Tang jadi nak tahu aja dan tang ibu berubah. Apa? Sing nu madan Wayan Agus Golden Sengap. Ini ada aneh. Golden Sengap. Adi bisa. Agus bermasalah liu. Contohnya? Agus air keras. Masalah di Jakarta. Di Bekasi, Mas. Benar. Bé? Agus Mipah. Agus Mipah. Mau mindon ya ikempli. Tenang sih. Agus Mipah gara-gara beli es teh beli. Bé? Agus Lombok. Nyén. Agus Buntung. Adi bisa kayak gini. Gara-gara pemerkosaan. Mén, yén Agus Golden Sengap kalah pilkada. Cang masih ganti cang, adan belin cang kan Ari Mahardika. Oh. Yén ci kan Nyoman Ardika. Oh. Karena misi Dika kon cang ganti. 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 Jadi nak caranya onyo ganti keluarga Haji. Ganti keluarga Haji. Sul ngoyong di Banjarwani. Dija ngoyong. Itu di Pengabetan. Adi di Pengabetan. Di Senawang Pengabetan. Dija. Tongos nyuntik-nyuntik sampi itu. Itu ngoyong. Ci, jelek-jelek ci keluarga cang. Nanang cang kunci mati ngap. Mén. Inget, cing lah panak dadua. Bekelih-kelih. Mani ritatkala panak cing masanggih matatah. Yén sing lah pekak, anggeplah nanang cang tu nanang ci, anggeplah nanang cang tu pekak panak-panak ci. Ya, masuk akal. Nah, tomén yang kuat kan dia. Ci nyul, ngelah panak paling cerik koné nget 3 bulanin, mani ritatkala panak ci nget 3 bulan. Anggeplah nanang cang dadi pekak panak ci. Yo kal meras panak ci. Ini tatkala ragu 3 bulanin ada produksi meras adané. Yo kal meras ya. Mémén ni ci hidup. Mémén ci nu hidup. Nu. Engkén asan bang cepok-cepok nanang cangé. Perkosa. Tadi perkosa nanang cang, perkosa aja mémén ci, mémén ci. Iki bani cang mémén cangé. Apa sih bani di kerametan? Umi banget. Sakti misi bani. Mémén cang sakti. Sakti jengkel. Bisa ngeliat. Ngomong dini nak, dini nak jadi sakti. Ah, dini tadi apa nak bisa? Mantan kepala desa di Cimuluk ini. Ah, ini orang ci. Lebih new. Tuh sih, Celuluk. Kota Taman Mini. Apa tadi Celuluk? Mémén cang GWS tuh. Apa GWS? Ini kayak itu. CGT. GWS. Tadi mémén ci di Celuluk. Tadi apa ya? Tadi helikopter bisa. Serius? Mémén ci. Serius, mana sing naik, Kang? Bisa sing naik. Ayo, kacauan sih mémén ci helikopter. Bisanya nih. Oh. Jangan tak kau ini kau tuh. Oh. Tepuk saya di balé dajo negak kene. Nggih, nggih. Negak balé gitu. Negak, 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 negak. Meh, ke tengah aja mau petang, kengkanya sirap ke tengah. Kok gitu, nana bangun. Aduh, itu mau pitah. Wah, nenek tadi helikopter nih, kata. Sakit tuh. Bu, nggih. Bangun, bangun, bangun. Wah, kapok pian saktian. Nggih. Helikopter inan nih. Sing helikopter tuh. Tongkang bertekan. Boleh janji bedik-bedik ngama negak sumen cekak duang porsi. Boleh bedik-bedik ngama. Ya, duang porsi. Oh. Bukan aja nih. Apa masalah? Antem tasnya beda, Bos. Nawang bapak ané si gelo tuh, tawang? Sing, tawang? Sing. Auling ijo ago. Oke, yang Ih, Bos, sing bisa ngomong, Bos. Tuh, gitu aja. Nah, cengik sih. Takon adeng-adeng. Namanya siapa? Namanya? Dek Aga. Ah, tidak jadi, jadi iso. Berapa harganya? Nanti berapa harganya? Ini ada nih. Dek, ada. Berapa harganya? Pas saja sih dan ngelah encit sih saja. Ada cenik ngomong apa berapa harganya. Adi sih ngorang ci ngelah panak. Ini ngelah panak. Ih, engké sepetan ci. Sing ngelah panak, panak ciri-ciri itu nyén ngaé. Nyén ngaé tuh. Wah. Hah? Kenapa jelek gimana? Makanya. Ini tuh. Oh iya, Bang Ai. Cang, Bang Ai. Pian yang ngateng jelek gagal kan terus nyén. Kan ci sing cocok ajak cang nah. Tetap pesangkai antam ke kelas nyén. Maksud ci ngomong apa? Eh, yén ngomong kéto tuh kita basangkai antem ke teras bo nyén kéto. Oh. Bicara no untem teras kaé. Jani ci nyidang ngigel mai, cing ada odalan di rumah mani. Pang sekam ada ben mani cang pané. Ben mani da cang aja aing lebih ke ngigel ngan mani bu. Adi bisa? Ya. Uli jam 4 kan ngantar pengontor. Uli jam 4 apa? Lemah, eh. Nyanan. Pinjapan. Pinjap pun ngantar. Lengeh jadi mangku. Adi lengeh. Kemudian jam 4 ngantar bang sing kondén lupa landep nak. Maksud ci pidan lupa landep. Pang lewat jam 6 pang menah ai malu mulai lupa landep lima lengeh aja. Cang sing kepikir cang. Apa? Sesari itu kepikir. Berarti ci mani ngodalin motor, mobil kudu liuné. Molas. Men ci. Adi bisa ngodalin motor, nak ngudang. Ih, tumpek landep, nak motor ini, nak motor odalin. Nyén, nyén, déwan motor. Menurut cak motor yén Yamaha, inggih bangunan benar Yamaha NMAX, ada yang tinggi gitu ya. Yén Yamaha percaya cang misi betara. Tadi gitu. Ada sesuai dengan undang-undang yang berlaku, kita di Indonesia harus mempercayai namanya Tuhan Yang Maha Esa. Tuhan. Oh, akad ya buung dadi walu. Saja sengap payu dadi wakil bupati. Benyah gumi Tabanan. Jalan mengaspal. Tapi gumi benyah. Udah balik ya, Kak. Ci ngerasa sakit nih. Oh. Ci pasti nggak sakit tuh. Agak kembung perutnya. Aduh, kok. Oh, ini ci agak saya ke belakang. Oh, ayo. Mules kan? Ke belakang, geng, geng. Maju. Jangan ke depan misalnya. Wih, atuh, dong mau maju. Nih, iki, iki. Adi bisa ke belakang orang, Ci. Mana aku ngomong ke belakang mau. Ini WC aja dong, di muka, di duri dong, makanya bahasanya. Ih, jangan di muka bisa maju. Oh, bener, bunga ci jero kloset potongannya. Adi jero kloset. Boleh naik. Iya. Oh, kan nepuk kloset jongkok. Gitu saja. Yén ci maju ke belakang. Belakang. Yén ci ke belakang. Yén cang ke depan. Né umah cangé, dah di muka né balé banjar. Cang nak WC sing lah kan balé banjar maju. Terus sing lah. Semua ngatur saja. Mendingan sanggah cang bung odalin min mani, min mani tegak odal cang ngap. Bung cang odalin. Cang cuma cang PKK bung merejang. Tadi bung. Agih cang kebayané. Bayang cawet né tagih cang. Aja. Ya, lu kada inci. Cang ilmu paling bangsat cuma. Nah, men liu telah pesi yang manyakan. Nah, lumayan dia kan ngadep masih tanah gitu. Oh, tanah ini dulu rumah, Cé? Dulu rumah itu bin 70 are itu. Oh, adep nih buat lapis itu. Pasarnya gitu. Ci Sadak, Aji Tok Krisna, bo cocok. Ci Sadak 70 are, man ci pis 14 M ngap. 14 M lah. Adep na boya ci penuh ya, Aji, Aji Tok, bo cocok. Oh, Ci Tok Krisna mah ya? Tok Krisna mah ya. Cocok. Bo cocok. Boya kita apa, berarti si adep nih? Ingat kan, itu sih masalahnya. Yang ini kan Ci Sugih, ingat. Begitu. Ingat kan, Cang, nah. Nah, masalahnya itu sih. Nyén kadén ngelah tanah itu. Ané, ané ngelah mulu. Men ané dangin, koné payu adep, Ci. Ané beli sing ada. Ci ngelah tanah itu? Sing, tanah bersama tuh, penduduk tuh, buat tenang, buat kita mendamaikan tuh. Sing ada uyut. Ada uyut. Ané beli sing ada. Ané beli sing ada. Adi bisa dibeli sing ada. Semua. Nih, penduduk tuh aman, buat tanam cang onyo, ada sing uyut. Nyaman, Dik. Iya. Mau tanam gitu. Mau mati ya. Iya, yang penting kita pasang kayak antem kita kayaknya. Kang lah tuh. Wih, cing lah. Sanggup, eh. Bohong lo, Cang San. Mana, Jan? Sing lucu masih. Iya. Nak mani tumpek landep, nak modalin. Benar. Jani raga paman ngayah. Saja. Dijo iragane. Iraga jani ada di cakap lemah tulis. Ngiring. Sapa markanda di Gusti Patih Kebo. Kebo Iwa. Weh, sing tawang, Ci. Gusti Patih Kebo Mungar. Awak, Ci. Men, ya? Wak, pe, sing tawang, Ci. Mane Gusti Patih Kebo Semar. Oh, kebo ini nih. Kebo semang. Oh, berarti kebo tuh menyama jak sampi. Kebo, sampi, gajah, badak, semut gitu. Ah, semut mah musuh jak sampi ya. Adi bisa nih. Biasanya sampi menang, semut gagal. Nah. Ayo. Oke, oke, kan. Balik-balik kan ci mulut nyangket-nyangket mulut ci. Jani ngiring jani Gusti Patih kebo semang. Yén cang dadi wakil bupati, Puk, ci dadi dinas. Dinas kléng. Nah, lu tuh kayak nih, Om. Iya. Tuh, picol aja kayak nih. Udah janji, Bapak. Yang bukan pendukung, Bapak. Jani raga ada dini. Di jagat Lembah Tulis, jani. Nah, nah, tangkil-tangkil ada di Gusti Patih. Sing enggal kasepan. Bumi suba ngancang. Wah, busan nak gelem binjep lé mati. Binjep jam 6.15, jam jemput pang 7. Berarti kami sedang pules, sing nyidang ngleneng. Berarti ci ya dua muput. Man, mani pada masamas. Oh, sama-sama liu dong, ah. Sing. Sekali itu samas. Nah, satu kali muput samas. Sama sekali tujuh, 28, ah, 2.400.000 sih lapis. Samas. Sama sekian. Sama sekali sih, Man. Kita ngayah. Oh, ci mani muput. Ci mani muput, cang apa muput, cang? Nah, ini jalan pules sih, main di empat nih. Hah? Di samping telak itu langsung tatapan. Apa benar muput, Ki? Eh, jadi gumi gerubuk, iraga jatuh tugas mah jaga-jaga. Jaga-jaga. Oh, lah, lakukan. Ini serem bumi ini ngapa? Aku nih kau-kau bunyi dulu. Jering-jering belum kalong cai. Sekarang dipancing jaga. Wah, wah. Tapi bumi gawat, aku bumi tenang. Yo ngawang-ngawang nih, bumi gawat ini tadi. Bécor. Hah? Bécor. Tadi bécor, orang. Gayanya belum. Takon aja. Nih. Takon, takon. Gumi tengah ada kini-kini. Takon. Woi, Ngar, Ngar. Ngar, tadi kan lu takon. Sing kan takon buku. Yang buat jelek, sing sipok. Nyén, nyén ada anci nyén. Ada yang itu. Nyén. Bos total. Ada nih. Bunyi jam. Oh, imigrasi bukan misi. Tapi polos saja motor. Bulu. Enak sama lu. Oh, lu parah lu. Orang itu, orang, orang. Ada. Sing. Si bisa ngurin, cang bangun. Sekarang apa rin cang itu omong. Manusia. Ingat, ingat. Mangku Bador kalah. Apa Mangku Bador kalah salah? Apa kena jing orang? Eh, biasa, biasa. Kok lu tadi lu kene? Sama sekali sing serem no. Bujang nyonyo di basang nih. Ini. Nah, nah, Bapak, nak marung lah cara diri ya. Hati klesin sih. Eh, jadi kedua nih banci manusia. Pantai ngalungin celuluk. Remeh aja liak di mata anci dah dene. Hei, Ben, celuluk sepilis. Eh, celuluk kalau pedagang. Pedagang urutan gitu. Ah, nyén ngongkon mai. Ah, betawa aja pasti walau udah dikira sauci ya. Ayo, baliknya. Ayo, belum gitu, gini ya, kamu. Oh, belum gitu, Bang. Oh. Nyén ngongkon nyi mai. Oh, ada waduh nanti, no. Uling tahun 98, Calonarang di Jengko. Ada waduh ada kira. Né sat, né sumambang. Apa hubungan sumambang ajak walu tendira? Gus. Ajak ngetung satu, ada nang ngamah. Nah, ngomong-ngomong, belajar, belajar, di léak, belajar. Bin 5 tahun, ulangi lagi. Ulangi lagi, coblos. Boleh coblos. Nomor satu, Pak, coblos. Iya. Apa kena ci ngomong sebenarnya? Belum harus seger. Oh, gitu. Kal ijo. Kal ijo. Boleh. Untung, ya. Mapayas 15 menit, mafoto 12 menit, ngigel amenit ci. Eh, nak iya biasa mara, mara tadi. Ini mara sekali ya, entu nang jemo. Eh, jani orang-orang kén bos ni, orang kén raja ni. Coba ngaé kerupuk di dalam tulis. Jani ini kadang dimancing barang kadang. Padahal kita udah apa anu? Kedua lima kena kedua. Cara celuluk kalau Andre debut. Bang, saya nggak lebih lihat ini. Aduh. Lewat bypass. Lewat bypass. Apa laundryan? Eh, maksud mulai banjir. Lesen tanah banjir. Ke bypass. Ada ngapa laundryan? Nyetok motor, itu siapa gayane? Coba deh. Jadi gitu. Cing lah. Celuluk malah seger. Itu. 3 hari koma. Tabrakan di timpal. Nggak seger. Ini orang ini tabrak di timpal. Bohong. Ini mau tabrak lari nggak? Sing bakat pulang dari pelakunya. Kita mau tulis CCTV ternyata kuluk nabrak. Jadi gini. Dengen. Uningan gendane. Adi santai. Bang, ayo menikmati hidup, ayo hidup. Jadi, tangkil dari Gusti Patih, orang sisian-sisian di Sumambang, Bojong Mobil lah. Oh. Tan, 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 tan. Sini, tan, tan. Ada kejep nih sejarah sakit bangké acan. Kaki bancak. Sing merasa orang mau jalan subuh, jadi raga dini diancak-ancak puri ini, nah. Yang kena dah, itu ini yang barengan. Nggih. So tinggal cukup bulu, jangan. Oh, ini cukup nyawa, no. Nyanyang. Oh, gitu. Nu besar buku tuh. Bangsat, nyanyang kamu apa gitu? Cing, macam nyanyang. Cing, buat awang, misi nyanyang. Tuh, kono jema. Tes, tes, tes. Mau balik nyanyang, besar. Nah, sing kengken baca nyanyang daripada di keramikan. Nggih. Baca semua. Saya kalah. Gue kalah, mau kena canggung. Ibah bungan. Kan boy di orang tidak biasa kayak itu, sing dadi masyarakat mengeluh. Kang Wang berusaha pedidi. Nah, kalau ijo kuanyudang ibu pang sing coba bakat pikir. Nah, dua. Baik nggih, mami cang lugra cang. Gusti Patih Kebo Semang. Duaning sampun semeng. Mriki senang-senang. Oh, semangat. Patih ini, lah. Sedang sate, oh, undang-undang sate. Oh, awak.